Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ cawˬ chehˇ g'a chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ August pa 13 nyi, shiˉ peuˍ shehˆ nyi, laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 11 maˬ ka naˉ 36 maˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 11 ka naˉ 36. Awˬ lawn k'o, hk'a cawˬ taˍ ve teˇ ceuˬ le le lehˬ, yawˇ lo laˬ ve, yawˇ htaꞈ pa taw cawˬ la ve leh yawˇ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Co co taiˍ taiˍ yawˇ htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ-oˆ. Aˍmenˍ. G'uiˬsha awˬ pon tiˉ yoˬ. Ngaˬ hui k'a chehˇ ve k'a muiˬ liꞈ 321 awˬ hk'aw lo awˬ to k'awˇ lehˬ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ teˇ puꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo shehˆ puꞈ teˇ puꞈ hpehꞈ ve le. Ponˬ peuˬ ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ k'awꞈ g'a puiˉ ve hk'e k'o, htaiˍ hk'awꞈ paˍ pon tiˉ ngaˬ yehˇ leh yawˇ a loˍ tiˉ te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ cawˆ keu taˍ ve yoˬ. Ponˬ laˬ taˉ peuˬ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a ve hk'e k'o, awˬ yanˇ oˇ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha a loˍ ceh tiˉ te k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ k'aˍ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'awꞈ k'oˆ k'o, ponˬ laˬ taˉ peuˬ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ chi awˬ G'uiˬsha a loˍ tiˉ maˇ te taˉ k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve hk'e le kaꞈ hpehꞈ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha ve a loˍ tiˉ maˇ g'a te taˉ ve le k'oˆ k'o, maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve, a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo G'uiˬsha dawˇ law taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ shiˍ leh maˇ na g'a ve htaꞈ pa taw, awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ leh yehˇ taˉ ve, oˇ ve htaꞈ pa taw leh k'awꞈ dawˇ nawˇ la htaˇ, dawˇ nawˇ jaˇ, dawˇ hpfuhˆ jaˇ, sheˉ lai jaˇ, k'awꞈ g'a hk'e k'o, oˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ bon hk'a cawehˬ yehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, liꞈ hkawˇ bvuhꞈ paˍ chi awˬ ceuˬ hk'e te bvuhꞈ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve, chi pa taw ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ taˉ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui bon hkawˇ htaꞈ k'awꞈ na peuˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ k'o, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ k'ai tuˬ le. Ngaˬ hui awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˇ taˉ ve yoˬ law k'o, k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ la tuˬ yoˬ le, k'awꞈ dawˇ mawˬ la tuˬ yoˬ. A shu yawˇ geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ yehˇ taˉ ve k'o, dawˇ hpfuhˆ kaꞈ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ maˇ mi ve awˬ yanˇ kaꞈ gaˬ la puiˉ ve law. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve, paw sha ve chaw luˬ paˍ awˬ lawn, Laˍsaˍruˆ leh Laˍzaˍruˆ awˬ lawn, hkuˉ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ ve awˬ lawn, chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ, yawˇ hui cawˬ taˍ ve, maˇ heˆ k'o yawˇ hui paw sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi awˬ, shu awˬ pon, G'uiˬsha awˬ pon yawˇ hui maˇ yehˇ. Yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui awˬ pon ceh tiˉ yehˇ taˉ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a taˍ ve, ngaˬ hui cawˬ taˍ ve, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ k'oˆ, hpu shi mawˇ jeˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve taˍ laˍ taˍ laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon yehˇ tuˬ laˇ, aˬ htoꞈ ma awˬ pon yehˇ cawˇ ve le k'oˆ ve chi ve htaꞈ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 11 maˬ ka naˉ 36 awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve le. Awˬ lawn k'o, hk'a cawˬ taˍ ve teˇ ceuˬ le le lehˬ, G'uiˬsha lo laˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ pa taw cawˬ la ve, G'uiˬsha awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'aoˍ laˬ ve le. Ngaˬ hui geh cawˬ ve awˬ bon chi hk'aoˍ laˬ ve le. G'uiˬsha geh laˬ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve, chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve, chi teˇ hpaˍ chi, awˬ bon chi teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw piˇ laˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve le, aˬ htoꞈ ma awˬ pon le. G'uiˬsha yawˇ awˬ pon tiˉ k'awꞈ yehˇ tuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ lawn chi ve shehˆ maˬ g'a mawˬ ve. Chi pa taw awˬ lawn chi ve shehˆ maˬ htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ awˬ lawn peuˬ ngaˬ hui co ha htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ, htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon le. G'uiˬsha yawˇ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Oˉ k'oˍ pui ve liꞈ ka naˉ ve 25, ka naˉ 55 awˬ hk'aw lo k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw shu ceˬ te ve htaꞈ ponˬ piˇ a ve k'oˆ ve chi, aˬ htoꞈ ma awˬ pon le k'oˆ k'o, G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve hkawˇ na tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha dawˇ law taˍ ve hk'e biˇ la tuˬ awˬ pon te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve ceˇ. Oˇ ve pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le. G'uiˬsha awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 14, ka naˉ 8, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 5, 15 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve k'o g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ teꞈ ve maˇ k'oˆ, suh ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve lehˬ a shu awˬ pon le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon ceh tiˉ g'a hpehꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 1:21 awˬ hk'aw lo ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ suh ve k'o, awˬ yawˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ chi a htoꞈ ma awˬ pon le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ shu htaꞈ hto piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve k'oˆ leh, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ awˬ pon ceh tiˉ yehˇ taˍ ve. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve teˇ nyi taˍ leh, a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ maˇ te leh, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha hpehꞈ tcuh gaˇ ve a loˍ htaꞈ te leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, a shu yawˇ awˬ to pon ceh tiˉ maˇ heˆ, a shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ pon ceh tiˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha awˬ pon, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve pa taw, ngaˬ hui g'a htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha yawˇ awˬ pon, yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na tuˬ, yawˇ ve a loˍ htaꞈ te tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ laˇ ve, G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve mehˍ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ taˇ leuˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, a shaꞈ teꞈ chehˇ a htaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon chi ve a cawˬ kuiˬ lo hpu shi mawˇ jehˬ ceh k'oˆ a le. Awˬ kaˍ awˬ nu ve co ha hpawˇ htaiˍ hk'awꞈ ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ sheˍ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui ca chehˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jehˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve chi a htoꞈ ma awˬ pon le. G'uiˬsha yawˇ awˬ pon yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ a htoꞈ ma te tcuh laˇ ve le. Haꞈ shaˉ tcuh laˇ ve, daꞈ ve mawˇ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ shehˍ ma ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ ve, 1 Peˍtruˆ ka naˉ ve 4, 10 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve daꞈ ve mawˇ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve hk'e le, piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ awˬ bon hk'a cawehˬ yehˆ k'oˆ ve. Ca taw ngaˬ nyi ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ k'oˆ ve chi, teˇ hpaˍ caꞈ ma k'oˆ ve chi, ngaˬ hui ve maˇ heˆ, ngaˬ hui awˬ owner maˇ heˆ, ngaˬ hui awˬ shehˍ hpaˇ maˇ heˆ, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ G'uiˬsha ngaˬ hui aꞈ laˇ ve, aꞈ laˇ ve, yehˇ tuˬ ve a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve, maˇ la tuˬ ve te tcuh laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ pa haˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve naˉ, awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ yawˇ yaꞈ k'aw tawˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ, te puiˉ te hpehꞈ ve htaꞈ nyi leh, awˬ ceˬ paˍ teˇ g'aˇ k'o 5000, teˇ g'aˇ k'o 2000, teˇ g'aˇ k'o 1000 piˇ aˉ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ kaˇ chehˇ ve shiˍ a ve, a htoꞈ ma te tuˬ awˬ pon le. Yehˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, maˇ la tuˬ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ a htoꞈ ma g'a te tuˬ le. G'uiˬsha piˇ laˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a yehˇ ve yoˬ. Le g'a yehˇ ve, yehˇ ve k'oˆ ve chi a htoꞈ ma ve yehˇ ve le. A shu yawˇ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve htaꞈ caˇ tuˬ awˬ pon, veuꞈ tuˬ awˬ pon, chehˇ kuiˬ awˬ pon, teˇ ceuˬ le le daꞈ la tuˬ awˬ pon, a shu yawˇ awˬ pon g'a yehˇ ve, oˇ ve hk'a shuˍ chi ve htaꞈ g'a k'awꞈ yehˇ ve, nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ k'o chi ve htaꞈ k'awꞈ cuˇ leh awˬ bon k'awꞈ g'a tuˬ g'a k'awꞈ te ve, maˇ la tuˬ g'a k'awꞈ te ve chi ve nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ le. A shu yawˇ awˬ to pon kaꞈ yehˇ, cawˬ ve chi htaꞈ maˇ la tuˬ g'a k'awꞈ te ve chi ve g'a k'awꞈ yehˇ ve, chi ve nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ, shehˆ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ k'o a htoꞈ ma g'a k'awꞈ te tuˬ le k'oˆ k'o, shu htaꞈ pehˬ piˇ ve, ga piˇ ve kaꞈ g'a k'awꞈ te ve ceˇ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo shu htaꞈ mawˇ jeˬ pehˬ piˇ ve, teˇ ceuˬ htaꞈ taˇ leuˉ, chi G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Ca taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve awˬ bon yoˬ. Ngaˬ hui yehˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yehˇ, oˇ ve hk'a shuˍ chi ve htaꞈ maˇ la tuˬ g'a k'awꞈ te tuˬ loˍ ve, maˇ la tuˬ k'awꞈ te leh k'awꞈ cawˬ taˍ ve oˇ ve chi a htoꞈ ma k'awꞈ te tuˬ le. Shu htaꞈ pehˬ piˇ tuˬ ve chi G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve law. Chi pa taw ngaˬ ca g'a ve ngaˬ ve mawˇ k'oˆ leh chi ma ma haꞈ shaˉ tehˬ leh, haꞈ shaˉ tehˬ ve a nyi leh awˬ hk'aw leh caˇ maˇ peuˬ dawˬ maˇ peuˬ ngaˬ tiˉ k'o teˇ co-e ma lawꞈ ve yoˬ k'oˆ mui a ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ca cawˬ puiˉ law k'o, chi ve awˬ pon nawˬ htaꞈ tehˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ ca g'a ve teˇ hpaˍ nyi leh, oˇ ngaˬ teˇ co-e, ngaˬ teˇ co-e mehˆ, ngaˬ yaˇ teˇ co-e k'aꞈ caˇ maˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve law k'o, mehˆ teˇ meˍ awˬ hk'aw lo mawˇ jeˬ chi awˬ sho k'ai puiˉ ve hk'a shuˍ, paw sha ve chaw luˬ paˍ k'oˆ piˇ ve hk'e, nawˬ ve co ha htaꞈ ngaˬ yuˬ hk'awꞈ a laˇ k'o, nawˬ teˇ co-e caˇ maˇ peuˬ ve, nawˬ yaˇ teˇ co-e kaꞈ caˇ maˇ peuˬ ve mawˇ jeˬ chi a shu ve hpehꞈ k'ai tuˬ le g'a teh baˬ tuˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon k'oˆ ve chi ve awˬ hk'aw leh, maˇ hkawˇ k'o sanˍ saˇ boˆ, chehˇ sha cawˬ sha paw sha leh awˬ hk'aw teˇ nyi teˇ nyi nyi ma sha leh awˬ chi ve hk'oˆ pyawˬ chehˇ tuˬ, sha hteˇ lonˉ Laˍzaˍruˆ geh ve sha hteˇ lonˉ teˇ g'aˇ hk'e le te chehˇ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e, laꞈ sheh che piˇ ga piˇ te piˇ tuˬ loˍ ve, laꞈ sheh teˇ paˉ awˬ shu htaꞈ piˇ ve htaꞈ nawˬ g'a te chehˇ ve hk'e, laꞈ sheh teˇ paˉ awˬ hk'aw leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve chi htaꞈ nawˬ k'awꞈ maˇ la tuˬ kaꞈ g'a te chehˇ tuˬ ve. Chi hk'e te htaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve awˬ bon naꞈ laˇ ve chi awˬ hk'aw leh yawˇ awˬ pon hpehꞈ ve ceˇ. Chi pa taw ngaˬ hui g'a ve awˬ bon chi G'uiˬsha awˬ pon hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha awˬ pon awˬ bon cawˬ ve htaꞈ hk'a dehꞈ yehˇ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, chi miˬguiˬ hk'oˆ chi ngaˬ hui hpehꞈ sha paw sha ve awˬ hk'aw lo maˇ hkawˇ k'o zen k'oˆ ve le, comfort k'oˆ ve, Teˇ chiˉ kaꞈ maˇ dawˇ haˍ ve, maˇ dawˇ maˇ haˍ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ sha ve k'o, a shaꞈ teꞈ taˉ tuˬ ve awˬ ti maˇ heˆ. Aˬ htoꞈ ma te tuˬ ve awˬ ti le k'o, awˬ cehˬ te tuˬ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te tuˬ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 20, ka naˉ 28, Maˍkuˆ liꞈ 10, 45 awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ, shu yawˇ awˬ pon kanˉ te tuˬ laˬ ve maˇ heˆ, yawˇ shu awˬ pon kanˉ te tuˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ sha paw sha leh awˬ hk'aw leh teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ dawˇ maˇ haˍ te leh ca g'a ve a cuˇ leh, nyi ma ha lehˬ chehˇ ve pyawˬ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ ve yaꞈ k'aw maˇ heˆ. Oˇ ve chi awˬ moˍ naˉ hoꞈ k'ai ve yaꞈ k'aw hpehꞈ tuˬ yoˬ. Suhˉ ve hk'aw haˍ ve yaꞈ k'aw maˇ heˆ. Laꞈ ka yaꞈ k'aw k'oˆ ve le. Laꞈ ka maˇ taˆ leh laꞈ ka yaꞈ k'aw a maˇ k'ai k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ maˇ gaˬ tehꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le shiˍ a ve, maˇ k'oˍ ve maˇ k'ehˬ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha naꞈ laˇ taˍ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ha lehˬ leh nyi hk'aˇ suh chehˇ ve aꞈ kehˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ te maˍ laˇ ve hk'e le awˬ ceˬ te ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ to ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve hk'e le teˇ hpawˇ lo G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh shu htaꞈ ga piˇ ve awˬ ceˬ te ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a te chehˇ a tuˬ ve yoˬ mehˍ. Chi ve awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, awˬ bon naꞈ laˇ ve tehꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o, awˬ leh meuˇ ve teˇ nyi gaˬ k'o ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ yoˬ. Dawˇ nawˇ tuˬ yoˬ. Dawˇ nawˇ kaꞈ, dawˇ nawˇ kaꞈ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ kaꞈ awˬ yanˇ maˇ cawˬ le. Oˇ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ k'o awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ bon maˇ cawˬ cawehˬ a hk'e le. A shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ k'o a hk'e le peuˬ aˉ taˍ ve, a shaꞈ teꞈ ve awˬ htaˇ G'uiˬsha naꞈ laˇ ve awˬ bon k'o awˬ hk'aw leh hk'e a shu hk'aw caˇ pyawˬ dawˬ pyawˬ leh maˇ caˇ peuˬ leh teh baˬ aˉ taˍ ve awˬ bon maˇ cawˬ cawehˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ yanˇ chi htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ awˬ pon tiˉ yehˇ leh, yawˇ a loˍ tiˉ te tuˬ teˇ maˬ chi awˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve lehˬ, G'uiˬsha awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, hpu shi mawˇ jeˬ maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ k'oˆ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ k'oˆ, hk'a cawˬ taˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha awˬ pon ceh tiˉ ngaˬ hui yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ hpfuhˇ gaꞈ hk'awꞈ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon kaꞈ hk'a dehꞈ gu taˍ hehnˇ taˍ peuˬ ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehˬ ve yoˬ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ngaˬ hui htaꞈ nawˬ a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve, teˇ haˉ peuˬ teˇ haˉ ngaˬ hui geh nawˬ chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a ponˬ ve, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a hpanˍ laˬ peuˬ ve, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ jiˆ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ chi ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ htiˇ g'uiˬ kehˬ ve awˬ yanˇ te leh meh meuˇ naˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve, a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a te ve htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ paˇ lo G'uiˬsha chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ leh ga laˇ ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ pon ceh tiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e le, a shu yawˇ awˬ pon kaꞈ a shaꞈ teꞈ ve hk'e G'uiˬsha awˬ pon kaꞈ chiˇ aꞈ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te biˇ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ na-e la tuˬ G'uiˬsha gu na-e laˇ ve hk'e, chi miˬguiˬ ve dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ ve, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve shoˍ shoˍ shaꞈ shaꞈ peuˬ peuˬ taˇ taˇ, nyi ma hawˉ beuˬ hawˉ taˇ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, ga laˇ g'a paˍ G'uiˬsha ceh tiˉ cawˬ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha htaꞈ peun puiˉ g'a va puiˉ g'a ca puiˉ tuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ htaˇ, yawˇ hui ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ponˬ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi leh haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yaꞈ nyi yawˇ hui hk'a biˇ hk'a lawꞈ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ ve kawˆ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ. Awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve, haiˬ ve meuꞈ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'aˇ suh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, yehˬ k'a ha lehˬ ve dawˇ sha ve, yehˬ k'a g'a caˇ g'a dawˬ ve g'a veuꞈ g'a deh ve uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cawˬ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ puiˉ tuˬ maˇ k'oˆ, yaˇ hu duˬ hui kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e haꞈ shaˉ puiˉ tuˬ ga laˇ. Yaˇ ehˉ htaꞈ g'a maˍ g'a sheˆ kuiˬ teˇ hpaˍ leh, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ ca henˇ ve htaꞈ g'a ga piˇ kuiˬ awˬ hk'oˆ leh, ngaˬ hui ve kanˉ te chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ. Awˬ to hu uiˍ g'a kaꞈ nyi ma hu uiˍ maˇ g'a. ngaˬ hui k'oˆ piˇ yaw piˇ maˍ piˇ leh ga piˇ ve ceh tiˉ te g'a htawˇ kaꞈ, loˍ ve awˬ bon lehˬ G'uiˬsha ceh tiˉ ga laˇ g'a ve pa taw, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai ve hk'e, daꞈ leh G'uiˬsha yehˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ-oˬ. Ngaˬ hui awˬ pa e ve ha lehˬ tuˬ kaꞈ yawˇ hui ceh tiˉ hpehꞈ ve pa taw, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ hk'oˆ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh ga laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve, chi miˬguiˬ hk'oˆ a shu yawˇ g'a chehˇ taˍ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, a shu yawˇ awˬ to kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e le na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ, miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hk'a shuˍ awˬ bon te piˇ g'a ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ la tcuh laˇ tuˬ, ngaˬ hui te maˇ g'a, G'uiˬsha ga laˇ te laˇ g'a ve ce pa taw, aˬ htoꞈ ma ve g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te biˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve nyi ma hk'aw lo laˇ htaˇ, ngaˬ nyi ma dawˇ sha jaˇ tehꞈ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ ve baˆ htaꞈ tcuh baˬ peuˬ. Haˍleˍluˆyaˍ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve ngaˬ g'a htaˇ, ngaˬ htaꞈ ca hk'awꞈ ve a tuˬ jaˇ te yoˬ. Ngaˬ htaꞈ kehˬ la peuˬ, yawˇ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve a tuˬ jaˇ. Yawˇ haꞈ pehnˇ ve Yeˍsuˆ htaꞈ hk'awꞈ ve a tuˬ jaˇ. Haˍleˍluˆyaˍ. Oˇ ha lehˬ chiˇ mvuh chehˇ ve ngaˬ co ha htaꞈ kehˬ la peuˬ. Haˍleˍluˆyaˍ. Ngaˬ ve nyi ma hk'aw dawˇ sha jaˇ. Yaꞈ k'aw ha jaˇ leh, ngaˬ oˇ ve awˬ laꞈ g'uiˬ dawˇ haˍ tuˬ uiˍ jaˇ pa taw, dawˇ law tuˬ htaꞈ veuꞈ k'ai. G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, ngaˬ awˬ vuiˬ htaꞈ yuˬ baˬ laˇ. Haˍleˍluˆyaˍ. Ngaˬ ve nyi ma hk'aw dawˇ sha jaˇ. Yawˇ ngaˬ htaꞈ ca hk'awꞈ ve a tuˬ jaˇ te yoˬ. Ngaˬ htaꞈ kehˬ la peuˬ, yawˇ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve a tuˬ jaˇ. Yawˇ haꞈ pehnˇ ve Yeˍsuˆ htaꞈ hk'awꞈ ve a tuˬ jaˇ. Haˍleˍluˆyaˍ. Oˇ ha lehˬ chiˇ mvuh chehˇ ve ngaˬ co ha htaꞈ kehˬ la peuˬ. Haˍleˍluˆyaˍ. Ngaˬ ve nyi ma hk'aw dawˇ sha jaˇ. Yaꞈ k'aw ha jaˇ leh, ngaˬ oˇ ve awˬ laꞈ g'uiˬ dawˇ haˍ tuˬ uiˍ jaˇ pa taw, dawˇ law tuˬ htaꞈ veuꞈ k'ai. G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, ngaˬ awˬ vuiˬ htaꞈ yuˬ baˬ laˇ. Haˍleˍluˆyaˍ. Ngaˬ ve nyi ma hk'aw dawˇ sha jaˇ. Yawˇ ngaˬ htaꞈ ca hk'awꞈ ve a tuˬ jaˇ te yoˬ. Ngaˬ htaꞈ kehˬ la peuˬ, yawˇ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve a tuˬ jaˇ. Yawˇ haꞈ pehnˇ ve Yeˍsuˆ htaꞈ hk'awꞈ ve a tuˬ jaˇ. Haˍleˍluˆyaˍ. Oˇ ha lehˬ chiˇ mvuh chehˇ ve